le jeu. Ur ɣliqen ara vraiment la défense, leɛben, ils jouent le jeu. D ayen i yessawḍen les Marocains imahat égalisent-d. D acu akka tura, c'est un corner, corner dangereux di dqiqa tis 89, dqiqa tis 90. Ay, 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 ay. L'art d'égaliser. Ay, a tussiɣ. Ay, xaṭi, c'est un hors-jeu, c'est un hors-jeu. C'est un hors-jeu. C'est un hors-jeu. Yessignali l'hors-jeu. Yessignali l'hors-jeu, akka d-tettwalim dakini, attan cetkayen yimyuraren n Lmerruk. Le juge de touche yessignali l'hors-jeu. Yessignali l'hors-jeu. Donc, c'est un hors-jeu. Ah, ba, ba, tesxelɛem-iyi. Ah, tesxelɛem. Tesxelɛem. Tesxelɛem ula d imɣaren. Waya, raḥ. Rjit kan. Tɛedda, ur ẓriɣ ara d acu i d-yeḍran dihina. C'est un hors-jeu, c'est un hors-jeu de position, neɣ d acu, zemreɣ ad awen-d-iniɣ exactement. L'essentiel ur t-yeqbil ara l'arbitre. Akka. Nekkni l'essentiel ur t-yeqbil ara l'arbitre. Ur ẓriɣ ara, yexdem-as un avertissement, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, l'arbitre il a refusé. 1 à 1. Atan ad yernu 2 dqayeq. Atan dqiqa tis 90. Ttuɣ iman-iw. Wellah ar ttuɣ iman-iw, d acu ara wen-id-iniɣ, Allah ɣaleb. Wellah ar bezzaf, bezzaf. Atan wwin-d le but. Aha, yeffeɣ berra. Tewwi-d le but, la JSK tewwi-d le but. Tewwi-d le but di dqiqa-yakini, la JSK tewwi-d le but, ideg dayen, c'est terminé. C'est terminé. Donc, tewwi-d le but, la JSK. Ẓriɣ wi t-id-yewwin, xlaṣ, teddez, tebrez. Yewwi-d le but, anwi t-id-yewwin, ur ẓriɣ ara. Voilà. Tura ad ifak le match. Hop, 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 ansa t-id-yewwet? Ay, ay, ay. Ikellex agardien, anwa d Haroun. Yewwet-d aballon mebɛid, axaṭer yeffeɣ-d le gardien, yewwi-as-id le but-nni. Vraiment, c'est incroyable. Ẓriɣ ara ma nezmer ad t-id-nuqem akkagi. Ma t-id-ɛiwden. Voilà, twalam amek i t-id-yewwi. Vraiment, c'est un but magnifique. Yewwet-it i le centre, i le centre, akka d-twalim, wwin-t-id. Yewwi-t-id. Voilà, le gardien-nni yuqem, voilà, donc, yewwi-d le but, terbeḥ la JSK. Donc, normalement, akkagi tura, tqualifié. Ad tqualifié sans problème. Carton rouge waqila ara d-issufeɣ, abababa. Iruḥ niqal ad d-issufeɣ un carton rouge, le, amek i s-qqaren?